non barla barang barbar aru achiklo surhini rengkoi rapi labang so achiklo aning kanta non Biswanath district Karbi Chutang Karbi Khai Karbi Thorom Kachinghon atum non puta chomkan festival do bomlang lake Mishamari ronghangarong chomkan festival iklo lahino alang litum dalong arong chipi doipik pini nang litum phan ke than pachini chih abang ke lahino chomkan along ko pipi akikan se thelong chutang lam abang ke do maduta chini lo labu chutang pachur pompo bonta ilitum chutang jitu kacherap ko pipi akikan actually ke kado ko beta chini lo nimso kirum abang ke kado ko beta thelong lo nimso kirum det ilitum thelong ji banjar ki kan mate banjar ki la thelong det api ilitum kengtir ki kan la heno ilitum la son thom akikan se ilitum la chomkan lo make thekpon long ji se asano thak ha ko chomkan tu noi chomkan along ilitum culture ne chutang lake son thom se ilitum thekpon long lo nimso kirum kengtir ki kan apan banjar ki kan se kado ko bi patala som thom akikan ke chomkan along se thelong do thulang la chomgedam tara chomkan along se thekpon long ji chomgedam en la et putang te son kriya akikan lo na ilitum chutang pena thorom Kachinghon thek pini Mishamari ronghangarong lom chomkan aru chitong dopik chom hangi chitong aru dopik lapen arong chipi dopik lasom thot chomkan festival kilangmi arong kidoke dakhelo nimso kirum aphai dopik armu dopik bonta anaitum nimso kilongta chokpet hangja nasi unon phianta lapuson ejutang culture Pavir pedakji aphan majuta ning isi khai isi thorom isi sidonam jipasi kado beta aning long do lahelo pili jutang aching thek